Tulona ia le paia o le Palemene, ae na ono o tu ina atu le nei mata upu i le tūlanga whaafautuanga i lo tātou maota. E more sila fia, ua atu lasi ma o lo whaawau pea o na whaasalalau whaalau i tele, i ala ese o so tainga whaona po nei, ni la fonga matu ia tau whaaleanga le Taʻitaʻi o le tuangai e whaasanga mai, i le tofi o le fonga Fetalai po le nofoa. I le puipuinga o le mamalu o le tofinga o le fonga Fetalai o le Palemene o le atunu. O le ala tonu leo le nei whaasisilanga mo le sila fia manino o le paia o le Palemene, ma le whaafonga tāpua i mai o lo tātou atunu. E ui o tua atu le maota sa whaatino a ia whaasaralaunga. Taʻitaʻi o le whaongaina, ua o le whaongaina le social media o te tari atu ai. E au lava ona o tari atu pei te tono le maota, au o no foia le no foa, o no tua inga tau whaaleanga e whaasanga i lo no foia o le no foa, ma le tau aveina o le tofi Fofoga Fetalai. Ua taoto le saulotonga o le tautala e tusa mai a inga o le whawai. Taʻitaʻi fo'i e ao na manino e leo se saulotonga e whaatino ai lea ia te tau se tūlanga e whaatupu ai le vevesi. I le vāo le istangata ma le istangata, le vātangata. Ua la lango lo tātou no nofo, ua mai atu tofi lo tātou vātapa. Ua o manatu ai, ua whao ngāre social media e whaatino se ai lea ia te tau lea. E oso whai ai ia unei ma le nofo le Palemene, i le nei mata upu. E ui o tua atu le maota na la lafo ai ia whaupunga, ai lo tari tonunga, tātou o Taʻitaʻi o le atunu. E te tau lava o no tātou tau solo mua e whaatino so se whaatinonga, e whiso taʻi malo tātou vala awina. I au wala e vau ia ai le whaongaina o ni le fonga po ni upu whaowinga lua, tau whai o le isi sui mamalu, po le Fofoga Fetalai. Wa tātou tū la fono tū maula iti o amio tau o loa. E ta tau ona whaaloalo le isi sui sufono i le isi sui sufono. E vāsanga tutusa le lei ma la tātou wanganu o le vātangata ma le ava whātawhata. Tātou o matai, ao Taʻitaʻi fo le atunu e ala i tofi usufono le Palemene. Ua au mai ai le whaaloalo o tātou i tūmalo ma le atunu. I le tari tonu o au nei o le Fofoga Fetalai, e le lei ona o whaasao whaasalaunga sa sea le Taʻitaʻi o le tuangai e whaasanga i a tia. O le Fofoga Fetalai ma le whaatautainga o le fono o le Palemene. O te leo tau fia ni o utou awanoa e sauno ai mta upu, o loo whaatūlanga mo a tātou tau walamanga. O le saunoanga whaaminsta le Palemia, e le mawhai o na talanoaina le taimi na whola si ai. O a tātou whainga ia wha Palemene, a mai o na whafonga le mota i se saunoanga whaaminsta, o na whaatūlo le lafo e whaatati ai le laulau a whono lea saunoanga whaaminsta. O le lafo e a ngai i le whata atia i le laulau a whono. So se mata upe whata atia i le laulau a whono, e whatulanga i le pepa o ngā luenga. Mo le whaasolonga o mata upe tala noa ina ai. A e le mawhai o na tala noa ina loa i le taimi lava lea. Se i vanga nā, o se lafo e whaamaunia i le Palemene, e talo sanga ina i se avanoa mo se tala noa ina. E nā o le paule o le awala e mawhai ai. O le mtau pulea na e tūlai matau mwhai mai se awanoa e tala noa i Taʻitaʻi e le ai se isi o lau vaenga na lango ina. E le ai fo i se isi o le Palemene na lango ina. O le whai unga mi o tonu la e le whaia le me te finangalo i ai, le anga e le o se me finangalo i ai le Palemene. E le o tu sai matu la fono tu mau a le Palemene. Taʻitaʻi. Wa e whaasara lau whalau i tele o au tau fia wanoa tau te sau no ai. Ma ue whapea mai wa wanoa o tau te o i tu e whaasara lau ai. O wheo i aini whainga Palemene whapea nei. E le aini aina inga, e le aini aia inga whapea nao le tātou ngā ruanga.
E se lo tula I mai finau ina ia talanoa ina lor saunoanga wha-minister le Palemene le na aso fono. E le aise isi o lau vaenga o le Palemene, po le Palemene na I oe lo finangalo. A o lea foi o se le whaasaralaunga ua e whai e so tato watonu. O te leo tau fia ni avanoa e saunoa il mota. Ai o te whamanatu atu pea tō la fono tū mau ma whainga masani. E lima Taʻitaʻi nai le tato ngaluenga le mea e tala fia ngai. Ma mata upu e le tusai mata I ala o le tato ngaluenga. Ma tū la fono tū mau. Ua umana whai unga le mauta I upu lau vale na e lafo le Palemene. O le ale tō o se upu o le fonga Fetalai. O no lo o ia e tato tū la fono. E le mawhai na toi tā ua se mata upo umana whai unga le Palemene Fetalai. E au na o tali atu e whapea ua matua se whaasara launga o e whai lunga o Port Kalame. E leo ni suanga na whaia a upo foi na e la lafo I taimi o fono. I lunga o lou no foa o lou I tū malo. E leo ni upo na whai whafuato na mota. Mo lou sila fia se ilonga ua ave ese le whai longa o le pule le meis. Ma tu tonu o le maota le e I o lumatu le whailau tusi molona soa tau. O nao whato a whaapea lea ua mai a se whanotanga o le na aso. Whai le whai unga ia te o no tonu o le maota na e la fwai upu le tal whea ngai Palemene. A lea ua e whasala lau o le Palemene nei e talia so se whai tala. Tu lou le ngangana sa moa. E o lava I upu e whai le makete e moria I lava se susu fono. Aua te tau mamaina le mamalu o le fono o le atunu. Saunuanga I e whaasese e le atunu ma whapea ai o whainga I a le Palemene mana whai unga. O e tau whai ma whaasara lau e whapea o walu watu pongi sa I lava ma le Fofoga Fetalai Taʻitaʻi se se a le Palemene. Ua mai mau lo whaalo alo atu. E le whaia whapea nā la unga aluenga. So ia tātou te whaasese le atunu. Taluai ona o tau talangia ura palapa ele ma fo ia te au whaasara launga whapea e fou le Fofoga Fetalai whatoa whātau sang. E vai e fou se tama e le malama. O lono winga, ia e valea le Fofoga Fetalai tulou a Samoa. Ua mata ngā mata o maua laloina lo mātou wala awina le tau solomua ona la lafa. Ma whaasara launga ni whaamatalanga tau whai se se le tau aveina o le fōle nei. E leo ni upu e taringo fie leanga ua tau maua laloina I lo utamari anga. Ua tau valea ma whaamata ngā ina a. Ai maise o lo a inga mali tū malo male lalolangi atoa. Ua au lau tai lo tangata e lea whaina. Pei tai o te awa leanga o le tū malo male atunu. Pei lea ua lava e lea lau fionga e wholonga tā aore a o winu pia iai. O upo le atunu I le tō Fetalai se ua na o tama whaingana whaata avale lana moso. A whai ue manatu o vai e le lei pia ona o whaapea atu. O le atoanga le nā o so se tangata soifua e vai tau mwhai. Malama tangata uma e sila fia le atua o nā o le atua o iai le poto na te lilingi mai ia I tātou teito tasi. Tātou te le maua lava le poto I so se mea a ua nā o le atua e maua ai pe ao tātou whātanga sia lana mea lofa. La o lava le nāwa ai whātangata ia tau ai e te le o sila fia le sila mai le atua. Ia tātou tango fia ma o tātou whaaloloia le no fō le Palemene o le no fō le atunu. O puia e masani o nei saunua ia I mauta nei o tō whinga uma o tō whinga mai le atua. O le whaiva foi, malau ngā ruenga, malau mawhau le tua, soani mai so vai. I lo tonunga o le tua, na ia tō whia. O ia foi, o iai le poto e whaatino ai so vai ngā ruenga. A o lo whaamalosi whaatangata, a o lo whaamasino whaatangata o le ngā ruenga. Ma la lafo mai upu tau whai. O te langona le whapena lo tātou wala wina. O te lea man ia fo I leanga o ngana lea ti Apollo le mawai se nofo le lei o uso ma le atunu. Ua o mātau ai le social media ma awala I tua e o so whai mai ai ni foa. O ai ea o tau matua ina le maota o au tō wa fionga lava na mua I malai.
O po le atunu e le o lo lewa I se mea ona iai lea o se tangata matua. E le o le telefo o tausanga o le soifua o se tangata I loa I matua. A le tō whasina sina, ma le laua o se tangata e whaapea ai o matua. Ai e manino lava I lana tō whaafari. O nā na o whaapea atu, o te whaaloalo tele I au tō wafionga. O no lo manatu tapo inga whaafonga mai ana I o tō malo. E le mawhai foi ono ulafo atu se uputau whai po sangangana matanga I se uso. Po se isi sui su fono le Palemene. Ona e mawalunga ia te au le tātou wāna nofo, ma le tau waloa le tātou walauina. E tu mua u le whaaloalo le mususunga le anganga pa ia, a wāre whaafoina o le tātou ngā ruenga. O te toi whautu atu lo tātou mauta. A lo lofa matausi le file mo le tātou walauina. O tātou, o Taʻitaʻi o le atunu. Tātou whale I neia tātou mataupu, whaatino le leile tātou ngā ruenga e mala mai, ai leo le toe o I tua le social media toi whaamata ngā mai ai la tātou lava Palemene. Tātou tausi le mamaru ma le tau aloa le Palemene, lo tātou le tite le nei taimi ua whiriwhiri ai tātou le tunu. Ina nei sa whea fua le maave ave le fua, a o se luma whaatumu I whale le tau solo mo I sus fono, I ale tūlanga o whaamalama I nā tunei. Ai pe a whai fo e li lifa sa o mai tau whaatarta noanga lau fionga le Taʻitaʻi le tuangang angai, ma wa lesi whaasala lau. Olo o mai tau ina lo le whaonga ina lau mata tioata. Po lau sun class. Olo na winga lo ato o to le lau sila ma malosi o fonga. Ai ono lo nau tai le le sila mai le atunu I lau fi au tau mole lea whaatal noanga ma le forsanga. Pei tai o mai tau ina pere no folo whaonga ina o lau mata tioata. A o ese eiro no foa o whaanga soro tau al manga al Palemene. E ui e leo se mata tioata whai tau tusi e whaonga ina. I a tātou whamaumaunga. Ono manatu lea o whonga Fetalai. Se I vanga la nava o tau rimaina se whaamauninga mai se fo mai o Fofoga po mata. E te tau wai ona e whaonga ina se mata tioata a vea o se mata tioata whai tau tusi. Ona o whato a talia lea. Ai mori taimi nei malia lo finangalo. O le ale e toi whaatanga ina le Fofoga Fetalai ona e toi no foia na foa. O lau tu malo I te tono le Palemene. Whaatasi malau mata tioata o lo e whaonga ina. E lea whaina o lau tu lai ese manan foa. A o le usuia pe o mai a usuia le tātou whamtanga. O whaasisi lātu le neim tā o pulo nau tā ia malu le tau aloa le Palemene ia I tātou uma. Tātou lava ma malu ai o tātou fo e tau leanga I nai lo tātou taimi le Palemene. E leo se mta upu e tala noina a o avatu whaafautuanga mo lo tātou mamalu. O fōne nei tau sanga I alo lo whaia I o tātou whaafou whaatasi o tātou nganga. Mai o tātou tutu whaatasi mo lo tātou valauina.